Nisun kha iem a ni, ieng ni am a ni? Vawizan hi December ni 12, kum 2020. Khawvel huop buoina nasa tak in a mi chim a. Keini sungkuo hi Delhi-a keini khawm hi January-a inthawk khan Pathien thutak Holy Bible hi tiem zo dingin kan inpuosa a. Ei hma tieng thil um dan dinghai khawm iengkhawm ei hriet naw lai zingin Pathien ringsanin buoina, damnawna, harsatna tam takin mi chim sien la khawm, kan thil tum chu Pathien zar chauin hi thuthlung thara kan hung ṭan a, chu zoa thuthlung hlui tieng kan hung lut nawk a. Vawizan hin hi a tawpna tak thuthlung thar kan zo hnungin thuthlung hlui Malaki bung 4-na kan hei phak ta hi kan lawm khawp el a, Pathienin ropuina chang sien la. Chun hi hi Pathien zar chau a ni leiin Pathienin ropuina chang sien la, hung tiem kan ta a tawpna tak hi ngaithlatuhai khawma malsawmna nasa takin beiseina ni sien la, chun ei hringnunhai khawm mi inspire tu ni dingin Pathien ropuina dingin kan hung tiem zo ding a nih. Hei tiem ṭan ei tih. Malaki bung 4 chang 1-na. Lalpa ni hung tlung ding chu, sipaihai Lalpa chun a tih, ngai ta u, ni chu a hung tlung a, rawtuina thuk angin a chawk si a, chapo taka thawtuhai po po le khawhlo taka thawtuhai po po chu pawl kung el ning an ta, chu ni hung tlung chun anni chu kang hmang a tih, a zung amanih, a kau amanih khawm maksan pek der lovin. Amiruokchu nangni ka hming ṭituhai chunga ruok chun felna nisa a thlahaia sukdamna le hung suok a ta, chuongchun fe suok in ta, ran ina bawngtehai inhnel angin inhnel tang in tih. Chun mi khawhlo chu sirdet tang in ta, ni khuo siem ngei ding nia chun in kepha hnuoia chun pilvut ang el an ni ta ding a ni si a, sipaihai Lalpa chun a tih. Israelhai po po ta dinga Horeb-a i pek rorelna le thuruothai ka siehlaw Mosie dan chu hre zing ro. Ngai ta u, Lalpa hungna ni ṭium tak le nasa tak hma ngei chun zawlnei Elija chu hung tir pek ka ti cheu. Ama chun pahai lungril chu nauhai tieng innghattir a ta, nauhai lungril chu an pahai tieng, chuong naw chun ka hung ta, ram chu ṭawngsiein hung hrem rawi ka tih, tiin. Lalpan ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Amen. Chibai ei tiu. Congrats. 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 Kan zo ta a. Kan nang khawm chibai. Chibai lo tho. Ka lai kan. Finish.